Lalkę kręcą przy Koperniku. Trwają zdjęcia do nowej ekranizacji lalki Bolesława Prusa. Warszawa ponownie staje się filmową scenografią. Od dziś przez 2 tygodnie zamknięty będzie przejazd krakowskim przedmieściem od Królewskiej do Świętokrzyskiej. To nie mamy co jechać. Jutro się wybierać nawet. No, jak wykręcą ten serial, no to wtedy To pojedziemy, no. Tak. A jak to mówią, kto kręci, ten ma, prawda? Nie, oczywiście. No. Koń prawie po kolana w błocie. Bo stąd brali i wodzili tam. To już była zmianka. Czekaj, to znaczy... Od ciebie spluki, no chcesz wiedzieć, no. Aha. No, to było po kolana tutaj.